بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Mare musuninko. Soninkontaxu daga la seli gan kondo i forogo dingiron cudi. Woy xa susu kafamanto kuɲini, woy xa xantana, woy duwanga, o do xasu kafamanto ndanga, gundon do bangeyenga, masiboni ku Alla ga ni wurgi bakko o kamay. Wattu ku Alla ga ni raga, Alla ga na o kisendiye. Ken dangi en palle, ke kalima kundu, kalima deppe yani, a ga tangini Soninkara muma, muma, muma nga, wa khasatan, a ga tangini o axininga, o sumpunkaninga, o maremunga, a gani wa bebe kebe, gajangi ke, a ga ɲangano ko ngama yonkinga bakka, a gani lani. Awalan katta nga fofo kongo fina, ken niya na simmanden dabari. Nanti Allah subhanahu wa jal, a da muro maxa Qur'ane, wona du tanga fini filliya. Bawoni o gana woreme, wona me xanjono ti kumpini filliya, bana ɲana ken Allah imme. Wona du tangi ke Allah, wonan kani ke Allah be, o gana gaja o ga me xanjono tiya, wonan kanu sumpu. Sumpu kebe, o gana gaja o ga me xanjono te. Gajange ngana xoto, wo xoto, xorona maxa do Allah na xambonondi, xorona maxa sumpu bonondi. Ke debe kundu wacca be ngada toxonko, sumpunkani ɲano do o maxa inonga. Yogo mama gama girino, yogo kisma awa girino, awa yogo kawun kaɲani, yogo yexi kaɲani, ila akhiri dalik. Idan, fifana be nga kono, kenniya, awa ti tuwanan cu toxonga, Soninkara muma noxondi. Lasamayen di moxo su, kanuyen di moxo su, jotiyen di moxo su. Hakke sabuda jam, bera ke ga moxo ke be lenki. Digan cire, a na ɲa digan bure, digan bure, a na ɲa digan bure. Ken di moxo su, tuwana su ga Soninkaran ke ga tulenka su sunonte ɲani ke golle kamma, ke golle be ga ɲa, na wutu gelli gelli soron joginde, nalli yimbullonde kaninga, maga jofene yonki bagande. Woy duwan kunga, masakka ke dunkonun cu su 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 danga. Masakka sugara sere kite ke golle noxonga, woy duwanga suda. Masakka ni kusu fo xoreni yonki kiya yonki kebe ga bogu. Bawo yonki ngana hawta ga bogu fi su noxonga ta, sefen kutten cu su, a ɲa xo sefe lamani. Woy duwanga furen dunkonun da. Allah ganna yafa maxa, Allah ganna xabure noro, na daga rexen pasa giri rexen. A ga do sama kite be, Allah ganna na wondana. Allah ganna kafaren jamanga, a ga do sama kite kebe, na yille xadi, Allah ganna na wondana. Allah ganna kafaren jamanga. A ga do sama kite kebe, Allah ganna na wondana. Bawo kite kebe go kane lahara, o mungu na yamme fo lamane fe, kebe go duku kane fo xur, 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 xur ɲa. Allah gana ken noxondi kome su maxa ta ŋala halanciro. Sere su gana kafi faren jamanga lahara kota ŋala halanciro. Na mukuntan base ɲa aljanne. Na taxure xe ɲa firdausu na do annabi ɲimmundo. Xeyfarundo, seydun purundo, sere siru. Tongonda na xuro. Allah gana di i ɲa ta xalle mo. Masakka tanani be ni ga da soron kita fumbe ga xo kanin biye, kanin ga biye danga. Ma joga no ngo jogi no xo ngo duwange xa danga. Allah ga na ɲingi danga sadaxa ni yar xiyama ko tanga ni ɲa junubu xafara gami. Arna xempare, na xempanya ke. Talla furnan cira xo nga da daronta xo nga da kallan ka xo. Kene Soninkara tuwana ncuwa geli geli ke xibare nan giri nga da sere su xanne mugu. Ke ya na sefe be i be kata konŋa, an da ko i be gana kora konŋa, an kuru xasu ke ya na tuwana ncusu diga men ni ke ya. Nan duwa a su kafmantenda. Bawo masakka keno suwa masakka. Karo fillinte me kara bane ya na me. Karo fillinte me de kara bane ya na me. Muslima duru ɲana me. Sumpunka dunkonu ɲana me. Debi bane lemu ɲana me. Xabila bane lemu ɲana me. Idan muslime do kafirinte me. Idan masakka gana kara su kite ke noxonde a do suwa kite. A ma sere bane kita. Ken gana dangi. Diga men ga defono inti raxe be ken ɲa nuxudun xulla xunu ɲani nga mullani kini soninke ncu suyi. Nawtu lani de benga. Agbe sefenga beranga sasa. Nan daga ma soninkon debun kuttun cu su suyi jamanu kuttun mi noxonga. A gana Mali do Mauritanie, Senegal ya do Gambie, Guinée Bissau do Guinée Conakry. Nuxudun xulla xu be gi maxa ga tegeni soninkonga. Lanta xa ɲana nuxudun xulla xu logonte kundunga ta na ko a ga tegeni soro be ni nganto ko. Bawo ni ndiga me ɲani nanti Soninkararo bite noxonga gelli gelli awa presque 70 sine xa i ma wori. Soro be ni ga signal mani ndeberni bite ke noxonga nanti xada mulli gide ngo kanu maxa fimbey. I diga mu matel ke. Idan ken bire ke ta wo su su wanda ga fimbi do me gide ke kamma wo su do fimba kamma nuxudun xulla xu ngana ɲiri nan xawre ni katto suwa. Na wutu debgumu. Debgumu Soninkara o ku o ga kebe tu Soninkara o ga sarana ko o ga xorana ko o ga mugo xirsunga. O ga wari Soninkara xirsi fono nga ɲa da berni. Geli gelli wala mena ma sasa. Ken ni ya debgume an cikki an deben do fitna maxa. Ke ya na rolu xore be ga debgume maxa Soninkara nan cigi deben do fitna maxa. Ke an cigi be ga na fitna kutu debe i na almanun ta kan kamma. Ma ga na xoto yimme an ga na bara fitna nga lay nan bagandi debe ke yimme. Xorna ɲille katta ken rolu debgumu. Debgumu xa kullan torono gajange ken xoti. Ke gajange ya xoto, tonŋu ɲani, ke gajange ya ɲaŋo ma xo faringa ti sallallahu alaihi wasallam, "ستأتي فتن على أمتي كقطع الليل المظلم." Nanti fitna ni wari ni ɲan xo wuron dungu binnu moxo ɲayi. Fo binni binni an ga na ɲan xo wuro nga ɲa xentan kane. Haran kitte an ga na futo ɲa xente. O ga fitna ke be noxo ni ke fitna ni an xo. Haqilanten na lagari la seme noxo. An da limanankaxu ŋa na furte, an ga ma ŋulli katalelle ŋa limanankaxu na bono, xurna muli, xurna muli. Noxudun xullaxu fana be gi maxa kata debgumu ŋa, ken ni ke debgume rolu ŋa xurna yimbun kari. Debgumu, an xawa lenki kota ke, xa ga da fedde su deberi xana su xanne ŋa sa. Xa ga da fedde su taxundi do ke gajanŋe batte ŋa xana fedde ke kara. Parce que feddu ku be ni ga sigi. Debgumun di xallun cigindi. Awa, modini di xallun cigindi. Soro be ni ga tini hakki murina di xallun cigindi. Sertane xa di xallun cigindi. Ke na sababu way, ku feddu sigindan na sababu way ke yimben ta kalla ku feddu wa ga ma kara. To ŋum pay de sere. Denan dumbe fe sere nga jonko ni du anga regentini. An na jonko ni tongu gume ɲayi. An ga ma ko xa, tugon ta sellene. Docteur nga ma tugon nga ga ma jagana fo bure bagandano ko nga ta sellene. Erreur su ma dango Soninkara danga. A famu? Fingare wugan xawa, wona de bande bari, wona me kayi me, wona me katu yimme, wona digan buru ɲimme ko me da. Xa erreur su ma dango ga da feddu ɲa taxundi, bana su ga da fedde ɲa taxundi. Yimbe kallana ke yimme, yimme be gan xawana de be ngana yimben kare ya ga debgume a xali feddun debari. Hara su su ga ma feddun debari, feddun debari ti toxoni. Kene noxudun xullaxu anga kinni Soninko debgumu. Nanti ke yimbe loga mullan kara su anta kalla feddu ku a ga ma kare. Fillandi modini, modini xa da rolu be gi maxa yan ni simmande. Modin rolu ne manne deben noxondi. Modin rolu xore xore ɲimme gani ke be al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Xana soro ɲamari ti fo sirenga xana kaba fo bure. Fi gari a ga xoto wo xoto hara gana ɲimme position ga modi ke maxay. Har position yimme ga maxaya. Pourquoi o ngan ko kutini modini ɲa jamanu tani ni ati tuwano. Jamanu tana tuwano nga may soxini, pourquoi o ku tuwano laganta may soxini? Ken fo bure ken kabe minne sariya ke no ko tuwano na may soxini. Ke Makka be noxu su dunan ke da simma Soninko ɲa fagari kero i kuɲin kolla noxo ŋa nanti tuwanu lante me soxini. Suxiye gari, soro ga da digame ko, digame ke gama gamu xay modini, a na famu kella i ɲana. Xa fi ke ama xawa xotono ma ga kiɲere xeya, ma modini xa ga di fe dunde bari, xa ga di sigindi. Lemunu ngi sigindini, lemunu be ni ga do gundu noxo ŋa, soro be ni ga gajanŋe ɲamulla, fitinanta soro ngi sigindini, i ga kira ŋa sefene, i ga yimben talla londini, modini o xana ko soro do kumbatte ŋa. Debun xano kuwa xannu muku, xa ku ɲan xawalen ke xa gana sigi membarin kamma, nanti ke gajanŋe kundu sasa, aywa ɲeme an kempe ke xali xoronta xona fayo ga bakka noxo ŋa moxo be. Yela hara ga ɲa bogo moxo ŋa tuwa xo ŋa to maxa. Wara i me xille, o ga tini xoronta xona fayo ga bakka noxo ŋa moxo be. Soninkara xa mungu do ladeni ŋa ba. Ganni ŋa debe gana kori yimbe karni, ni debe tana soro ɲa xilli. Debu fil, debu sikki xa fon karo ŋa kulla irini ta xo ina xa dema. Hari gama kata karni ta bane, yimbe ke, yimbin xoro ku kunna karinde joppa fonne fonne. Xa modinin keta, wali o ga gilli min dawrina, a ga ni dawr al amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wonan daga dawr al khusuma, o men daga khusuma noxo ŋa mogo do jamon ta xun, mogo do fedun ta xundi, modini xa xanan cimme do Allah, xanan cimme do xarolun ŋa, xanan cimme do xa kitabun, xanan cimme do Qur'an kebe. Xa ga xaranŋo kota o kota soro ku da ga digamu be ni ko ati mumin ni ŋana gaja woni bugu me ya. Xana ɲille katte ke roni. Feddu be ni ga sigi ti modini toxoni ŋa. Xorni kara xorna lemunu ɲamari ni kara lemunu ku be ni ga kuncigindi do gunnu noxoni ŋa dagana. Xorni ɲamari na kumpe du kara. Kumbe ga tengini o xabila noxo soro be ni ga no i ga tini danga, awa ɲaxamale ni, walla i ga tini da mangu, walla i ga tini danga fotana ko garanko walla kumbe ni di xawaro. Kun xa rolu be ga xa maxa geli, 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 ganni kenni yimbe gana ro, i godi yakke gana gaja xanne gi bogume. Gide do xoxone gana gaja xanne digi bogume. Remme do saranda gaja xana digi worome. Kani filinda gaja xana giri. Xa kun yimbe ni gana yile rono gajanŋe noxo ŋa xadi. Ma soronga kite bakka xana xo ŋa, xa ganta ɲa ɲori ni timme, xay gambarun timme, xa ga soro ɲon xini me, xana yogo simmandi foy, i fa ba xase me, kisima xase ngolle yogo geli jahili gan kan gollu. Debe ɲimbi kara na ŋana xos ɲa yimbi kumana ŋa dubane, ken de, ken ɲimbe kalla kammo. Bire su ndiga me ɲani nga ko nanti jara xo fo bure, sere nga golle be de berni jara xo no ko ken ɲani fo bure. Ɲaxamala xo fo bure, sere nga fumbe ɲana, ɲaxamala nga kebe de berni ɲaxamala xo no ko ken ɲani fo bure. Ɲaxamala na ɲa kara wutana ŋa nga yimbello yen palla, en ken na ɲa kara wutana yi. Xa ga yimbe ɲonxini, xa ga yimbe ntalla londini, ken pete xarolu, xa xana ɲille, xa falle, xan cimme do soninkaxu, xan cimme do Allah subhanahu, xana tuna ntone ke duna no xondi. Onda bugu ke duna no xonda daga Allah no subhanahu wa ta'ala, jaren tono, ɲaxamalan tono, garanken tono, tegen tono. Kebe ga no Allah ko men banan no. An ga digame su ko anan korosinte, an ga golle su de bara nan korosinte. Xurna ɲillo falle. Xurna tabugu feddu ku wure. Ona tabugu feddu ku wure. Tongura yi murini fiya. Serera yi tongu murini fiya. An ga ma fedde sigindi deben. Fedde ne debe ɲa karna. Fedde ne jama ɲa karna. Onda girke ngona ri soro ga be ni ga haqqi muriniya. Haqqi muriye ke noxo ŋa. Xemparandangiye ngara noxo ŋa, Allah da Bani Israila gan kon xir kembre silama ko mari ɲime mari. A ti na ma xemparandangiye, a ga da xemparandangiye ke kaba fo be noxo ŋa, ke ɲan xurunta ko a ke be noxo, a ti danga la taghlu fi dinikum. Xa maxa xemparandangi xa dina noxo, har dina ɲa sere nga na xemparandanga noxo haramu dina. Har dina, sere nga na xemparandangi a noxo ŋa. An ga xemparandangi ti laxaranburaxu ɲa ba, ma an ga xemparandangi ti gajanŋe ɲa ba, an ga xemparandangi ti an ga laxe ɲa sogon ba ka soro ŋa ba, an ga xemparandangi an ga soro ɲa haybana ba, ma an ga soro ɲa yagundini ba. Allah nta xemparandangi ye ŋol. Haqqi muriye, sere lay haqqe murunu, an ga haqqe murunu, sere ma ken ni haqqe ɲa lagare ken cigindi maramu. Modini xana kentu, xada ken xara xa kitabu noxo ɲayi. Debugumu xana kentu, xada kentu xa marayu noxo ɲayi. Maraye rante ɲana haqqe muriye ganta noxo. O gana guman coxoni nante sere maxi haqqe mura gana dalla wona marfa ɲa wutu gi katta may. Xorna marfani kudo gumo ku soxondi. Wona meterinka. Meterinkande a yana civilisation ɲimme be ga ti ndangal hadara, a yana civilisation. A yana kafonde ni kane. Tonwa maxa gare maxo. An ga ti kebe an ga xeɲani lako. Nke be ga ta an ga xenka, an ga xefen, xana ra ko. Surunta korni kiteni ke duna noxo ŋa i ga ti no danga xa sabari. Kati an ga da kebe su mura, an po fata suyi. An xalle ni ke ya do ke ya do ke ya do ke. Kata an xa ga tikitan, an ga tanga tikitini ke be so an po fata suyi. An xalle ni ke ya do ke ya do ke. Kun haqilanto kori duna ya ba. I kori Soninkara ya ba. Fedde ke be xa ga da sigindi, fedde ke ga na ɲa, ga na ɲa nanti, o na kalimatul amru bil ma'ruf ɲa ko, o na ɲamarindan cefe ɲa ko, o na kalima ɲa ko, kalima be a ga gemme Allah, a ga gemme saraxo, a ga gemme haqilen ŋa. Killa ay mugini, mais xa fedde be, a ga sigiya, yimbe ga na harro wa, sere ga kitena ga tiniya, tuy xa daga do xo sere ngi wulle njambana walla mponga moxo be, fedde haramun do ɲan. Bawnu kun feddu i fa ga sigiya wacce ga soro ɲa ɲoxini katame. I fa ga sigiya wacca yimbe ga na ro, i ga yimbe ke tala londi. Haqqi muriye wona me ya famu siringa bawne soninke lenki kota ke. Aranta fofo muku diga men noxo nganta kibi falle ga gemma sogo. Haqqi muriye kene wajibi ɲayi muslime xirise adna soron terinka. Modi adna soron terinka. Modi yella ngana mugu tinanti kibe ge haqqe muruno. An xawane haqqe muranna ko soronda nati xada terinka de. Aga kebe ko. Tongu ɲagani ba ma gare ɲagani ba xada terinka. Kebe xa xalle ngene sironde ɲa xana ti sasande xorna me terinka. An xabe ga haqqi murini, an na sefeti haqqile, an na sefeti dina, an na sefeti limanankaxu, an na sefeti yere wuraxu, an na sefeti serseraxu, an nan kilun toxoy nanti, o kubeni ga me lenki, o ga yimbe lono me kani, ŋwaɲi leruni kefi xumbene ga daga dallo, wo dalla, o ga kun kani sirondini, o ga kun debu sirondini. Kuwanu noxu dun xulla xumeni ngi konŋo, Soninkara mumo mumo andanga, keben ke gada wari sasa, a ga xurindanga nanti, ke ɲani kalima kebe a ga na tonŋunga sasa, tuwana ncugan xawana dawande bari kattayya. A ga maxa ɲi falle laxaran burun do, kayindanon do, wa fibur kongano nga de seren cu sukkanu di, sere seren cukkanu di, tuwana cukkanu a sukkuru, tonŋungani kebe wa cugan xawana kwa sudana wutu debgume nan daga wara modi, nan daga wara ɲaxamala, nan daga wara wa haqqi murana, nanti ku feddu be nin ke gadi wari sasa ge xurindanga ku feddu, kuna yimbirondi feddu ɲa yi suwano xawoni susu kara. Kenga fe modini, debgumu maxa gara ko a wucce falle nanti ha, kati dalla do ko nanti wona ku feddu kara. Xo kuti tonŋu ɲano maxa wonto fedden karna, o mali ke ɲayi. An tampe den karna ma i gandande be ke karam maxay. Haqqilan cefe feti kenga. Modi an ta fedde ke karna mi ganda ngalma maxu ke da na moda xu ke be gam maxay magan kare magan bono dubane. Ke feti haqqilan tangolle. An xabe ga haqqi murini an xanta fedde ke karna. Manga ke ke mi mancu gam bono dubane. Ke su feti haqqilan tangolle. Ke su feti haqqilan tangolle. Walihada siro mbe do kafo jamanga sigi nanti no kundumpe ku kebe gene sahaba nga Allah ga mulla farenga mul haqqilante su ga mul duna ga jange nga ɲano kusida su kari kunduɲe nanti xoronta ko wona me tarinka. Debgumu xada gango ni ndabari nanti yimbe kebe garo kundu sasa xote ɲan xadim xosu. Xabila su xirsu xorna meɲi xorna ta ko ncefe wona o ga bugure xe kitte ke moxo be. A ga xoto moxo su dambe, a ga na xoto buru xorno ta xalle montri debu be go karangi lo dema, o ga baka ke problème no xonga moxo be. Modini xada gango ndabari nanti, sere su ga na sere jogi la hara ko tanta dangi na Allah ga ma tuganga. An ga na daga xenu sere, debe noxonga, jamana formé, i na ti kundanga wa, a ton xadi komon kani ɲani kunga, ma jamana formé, i na ti kunna horon kani ɲa, nan daga xenu sere, sere fana sugan xawa segena min barin kamana kunan, ta haramun ta ɲani, kenne modini ko ay, an xawa modini ko wonan cigi amru bil ma'ruf, in cigi rexenga, wona cigi nahi anil munkar, in cigi rexenga. Wona ngirdo lemunu batte, lemunu be ni ga do gundu ngai, ta taxoro xe sudi, ta sigire xe sudi. Damma sunti ya i ga fe dunya sigindini, i ga kiranga diga munya ko, i ga yimbun talla lonti. Expérience sunte kuma ga duna no, i madam fitna xore birana bada. Inte tu fitna ga fo be sara. Kuwani no gudon kulla honinga. Ngi tangindini Soninkara muma, muma, muma nga. Ngalla ɲagana subhanahu wa ta'ala kunga, Allah ganna ke fitna kara. Kari. A kalla xa gana ɲi kalla kunga, nalla wona Allah ɲagana subhanahu, amma xa ɲi o kittundo rakku ngara gollu de bera do gore digamu ko, digamu be ni ga fit, ga tokko, falle tarixu noxondi ga continue ne na yonkini, njogi xorona nduru xoto no haqqilen toxo ke. Yonki bagande ana haqqilu ɲa toxe. Daga seren kambi ana haqqile ɲa toxe. Daga xenu seren ŋa jogi ana haqqile ɲa toxe. Sere sunto noxonga, sere sunta xa noxonga. Kame diga mi gana ɲi kama xaga ko xado ko sere sunta xa noxonga nga tini ke gere ke golle be de ber kundu. Sere yande haqqin kini nganda ke golle de barantini yan dimbu temurandi. Walla ndoko yogo e falle ya nanti aha yugu sire ɲaninga. Mais yigu sire nu koy ke waxati be woga noxo ŋa sasa, an ga na golle ndabari, sere tana na giri falle, lemna lamana, a na ri kacculla ŋa, a na ra a loxondi xabilan cunaxa, i na laga, i na, awa, monotini la ŋa, i na ncegendi, i na daga lo koso noxo, yigu sire nu minna i keta. Xoro na ɲille katto haqilu ŋa, wona ɲille katto dina ŋa, wona ɲille sara siraxu ŋa. Debu be ni ga dialogue ni dabarini, tonŋun ni ya maxa, i na dialogue ni dabari. I na dialogue ni dabari. Sere su ga na ti ken pete tonŋu wa kama melefe, wona bo, aman fi bagure xe yayi. Soro ku be ni me ga haqqi murini, wona mulla kun kamanne, an ga mulla su haqqu kunan cigiya. Maxa yille tene xadi nanti ma yimbe ɲagallo, yimbe ŋa na ro haqqenti kitene. Allah ga na famuye ɲoŋo da, Allah ga na tawfiq ɲoŋo da. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.